Mae cancer y croen yn broblem sydd yn cynyddu yn y wlad. Yr achos fwyaf yw effaith yr haul a pelydrau'r haul ar y croen. Mae'n bwysig i cargo yn erbyn effaith pelydrau'r haul trwy defnyddio hylif ac eli haul yn rheolaidd. Y pethau pwysig i edrych mas amdano ar y croen a'r newidiadau sydd yn bwysig i edrych amdano. Mae'n haws i'w cofio rheol A, B, C, D, E. Mwyn egluro rhain yn fwy, ewn ni trwy'r pwyntiau canlynol. Mae A yn sefyll amdano asymmetry, neu'r gair Gymraeg anghymesurol, a ystyr hynny yw gwahaniaeth rhwng ochrau'r man geni. Felly os ych chi'n sylwi bod yna wahaniaeth o un ochr i'r llall, mae'n bwysig i talu sylw i hyn. Mae B yn sefyll am y border neu'r border afreolaidd. Felly os mae yna newidiadau yn yr ymyl, dyle fe fod yn weddol reolaidd ag esmwyth. Os chi'n sylwi bod e'n mynd yn fwy afreolaidd i gysylltu ar meddyg. C, ystyr C yw lliw colour, a os mae yna gymysgwch y lliwiau yn y man geni, mae'n bwysig i cymryd sylw. D, diameter. Felly mesuriad y man geni. Os mae hyn yn dueddu bod o dros 6 mm, eto gorfod cymryd sylw. Elevation, codiad yn y man geni. A os ych chi'n sylwi hyn, eto eisiau edrych ar y man geni i gyd a cymharu'r pwyntiau rwyf wedi sôn amdano yn barod. Felly mae'r pethau edrych mas amdano ac i roi ychydig fwy o wybodaeth amdano cancer yn y wlad a cancer y croen, mae'n bwysig i wybod mae nid yn unig melanoma neu melanoma malain, malignant melanoma sydd i gael. Mae yna mathau gwahanol hefyd. Mae yna rhai sydd heb gymaint o lliw, non-pigmented, sef basal cell carcinoma, cancer celloedd gwaelodol, a hefyd squamous cell carcinoma. Rhaid fi checio eto cancer celloedd cennog. Felly mae'r ddoi math hyn yn tueddu bod ychydig yn wahanol i melanoma. Y peth chi'n sylwi gyda bob un yw bod nhw'n tueddu digwydd mewn mannau o'r corff sydd yn fwy tueddol i weld y haul. Felly gyda BCCs ag SCCs, sef y rai heb lliw fel arfer, maent yn gallu defnyddio ar y cefn, ar y breichiau, ar y pen, y gwddf. Eto gyda melanoma, yn fwy debygol ar y cefn yn dynol, yn fwy debygol ar y coesau menywod. Ac eto chi'n edrych mas am newidiadau yn ei lliw, i maint, ac yn ei arwyneb, mae'r pwyntiau pwysig i gofio.